Papiando di Schiphol, señor Eman ta pro un director local of ta prefera toch e condicionnan di Schiphol pa tin nan director cu nan ta bin cune? E director di Schiphol tambe por ta un director local, dus cu Schiphol ta palabra cu ta haci un sondeo di mira ki tipo di salario mester ofrece. Un di e polemicanan ta e LNT, nos ta sinti cu nos tin cu wak busca un excepcion pa locual ta aeropuerto di Aruba, pasobra semper nan a recruit internacional, e por ta un hende cu a nace na Aruba cu por ta internacional, pero nan ta ganando un salario cu ta dificil pa competi cu e LNT pa haya un persona di e nivel cu nos tin mester pa locual ta e aeropuerto di Aruba. Nos a caba di fia mas di 500 miyon florin pa haci expansion, e maneho mester ta uno solido, cu cooperacion amplio, cu experiencia grandi. Y durante e bishita cu nos a haci recientemente hunto cu Minister di Turismo Wendrick Cecilia, nos por a mira cu un parti hopi importante di locual nos a haci na inversion, hopi a wordo guia tambe pa personanan cu a traha estrechamente cu Schiphol, usando nan conocimento pa nos tuma e decisionnan corecto ariba e expansion grandi cu a logra na aeropuerto. Loke no ta no negociabel pa ta un local of un internacional? E pa nos, nos no ta papiando di e mester local of internacional, e mester ta un hende cu por haci e trabou y si por ta un local lo ta hopi great, pero esey no ta un breakpunt pa nos. Locual ta breakpunt pa nos, e mester ta un persona cu por maneha y cu tin confiansa di Triple A y tin confiansa di Schiphol.